rabaramukije mwese nongera nambaha kaze nibanywanyi bacu mukunda inkuru n'ibiganiro vy'amisi yose tubandanya gushikiriza biciye nga kure yacu mukunda muri benshi ya iwacu tvi y umwanya makuru ageze ko ari kuvurwa mu burundi general arenge yome bunyoni kuri ubungubu apfungiwe mu ibohero rya ngozi ntayahe makuru ariko aravurwa cyane kuri general arengi yome unyoni twabiguteguriye nibyo tugira ngo tubandanye tugushikiriza muri ano makuru kandi turaza kwibanda cyane ku general adolphe adorofe umwe mu bajenerari babayeho bakomeye cyane ngaha mu gihugu cy'uburundi ariko bikaza guhera agandaguwe ni bagandaguye general adolphe kimirimana ese byagenze gute ubungubu dosiye yiwe igeze he byose twabiguteguriye turada no kubwira aho byaba bihuriye mu ndetse no gupfungwa by'uwazari umushyikiranganzira wa mbere general generale yome bunyoni igandagurwa rya general adorfe jimirimana hari ku munsi w'imana ry'igendekerezo rya kabiri imyandagaro umwaka w'ibihumbi na cumi na gatanu gitondo hari ibitutwa n'akabeho mu gisagara cya bujumbura womengo imvura ihava igwa ariko nta nima ryakorotse igihe cy'isaha zibiri n'iminuta mirongo ibiri z'igitondo niho imodoka yo mu bwoko bwa komunite dubrekabine toyota Hilux yirabura yazanana ibarabara bita belvirade duventi witi novembure imodoka yaje yiruka cyane igeze aho ihurira n'iryo bita aveni mwambutsa imera nkihagarika kugira ice ikata iduge kuri rne rija ku kirabo iwabo w'abantu muri iyo modoka generale adorofa nshimirimana yari yicaye imbere iruhande y'umushoferi umupolisi yitwa Sanford inyuma mu modoka hari hicaye abapolisi bane bacungera ubuzima bwa generale adorfe jimirimana ako kanya nyine k'isaha zibiri niminutsa mirongo irindwi n'itanu niho haca haza iyindi modoka komyunite yera nayo imanuka muri e Reni e ica irazibira imwe irimwo jenerali adolufe nshimirimana twababwira ko ikinyamakuru iwacu kivuga ko iyo modoka yarimwo abasirikare batandatu bambaye ibintu bibanyegeza mu maso be n'amarori manini nk'ayabagendanira umukuru w'igihugu abo basirikare bari bafise ibikoho binini birimwo ranse rokete kaba twababwira ko mu kanya isa se haba haratewe rokete ya mbere irahusha imanuka ija kugwa imbere ya kabineti medikali sezare ibangikanywe n'ibitaro roi kararedi baca barungikanya rokete ya kabiri yo ikubita ya modoka ireruye jenerali nshimirimana ku ruhande rw'imoteri imbere y'umushoferi imodoka ica irahagarara umushoferi aba aracikanye ako kanya nyine generale adorofa nshimirimana nk'ingwanyi yamenyereye urugamba yasohotse mu modoka afise karacinikofe mu minwe aragerageza kwirwanira ariko ntibyakunze kuko amasase yamugemye mu mutima aca aratemba mu ibarabara muri kaburimbo umwe mu bapolisi bamugendanira yitwa cyiza nawe yarasandabye ako kanya nyine abandi barakomereka hafi y'aho hariho ibiro bya regidezo umupolisi ahararira avayo arasa maze bamwe bateye baca bafata imodoka barahunga ariko bagenda babonye ko generale adorofa nshimiramana yamaze gupfa ko babwira ko uwo mupolisi ni we wa mbere yashyitse ku modoka ya generale Nshimirimana aratora ibiziga arabipfurika n'ikoti ry'imvura yasanze muri iyo modoka nyine uwo generale Adolfe Nshimirimana nabo bamugendanira barimo ko ko igitero camaze k'iminota itanu gusa kiba kirahitanye ubuzima bw'intwazangavu ya mbere yatinywa mu burundi inkuru iraheza ikwira uburundi bwose n'amakungu irigandagurwa ryari ryateguwe bikomeye cyane kuva isaha imwe y'igitondo ibarabara rya bereveredi du venti novembre novembure be n'irya ara eni e kuri gare du noru yari abasirikare bambaye nk'abacungera umukuru w'igihugu bipanze nk'uko bigenda iyo umukuru w'igihugu agira arengane tukaba twababwira ko imbere y'uko imodoka ya generale nshimirimana ihagera abo basirikari barigijeyo abanyagihugu n'imidugwa nk'uko bigenda nyine umukuru w'igihugu agira arengane biboneka ko kandi ko bano basirikari bari bafise amakuru y'ingene umwanya wa dorufe nshimirimana wari utegujwe icyo gitondo kandi ko bari bafise abacungiye kuva iyo yazananye kimwe mu bibazo bitazwi neza ni impamvu generale jimirimana yaje yiruka cyane icyo gitondo nk'uko hoba hari ahantu yari yiteguye kujya hari amakuru tutashoboye kwemeza avuga ko yari azi ko atumwe ko kubonana n'umukuru w'igihugu ko yoba yari aciye iwabo w'abantu kwitunganya agaca aja ku kirimba cy'umukuru w'igihugu icyo ni vyiza ko cyotohozwa kuko hari ibindi vyinshi tutashobora kuvugira ngaha kuri iyi kure baba ari bande bateguye barongera batembagaza jenerari nshimirimana iki ni ikibazo kigoye cyane kubera adolofe nshimira imana yari afise abanzi benshi rwose hoba mu butegetsi hoba no mu batavuga rumwe n'ubutegetsi ekambere no mu makungu ubwa mbere abatavuga rumwe n'ubutegetsi bafata adolofe imana nk'umwanzi wabo rutura na rirya yavugwa mu igandagurwa ry'abatari bake muri abo batavuga rumwe n'ubutegetsi hari harimwo kandi bamwe mu bahoze basangiye urugamba na jenerali imana muri fdd ubabwira ko generale nshimirimana yanafatwa nk'umwe mu babujije itembagazwa ry'ubutegetsi muri bibiri na cumi na gatanu abo rero barashobora kwiyumvira kumwica ariko biragoye ko bari gushobora gukora icyo gikorwa uko cyagenze batabifashijwemo n'abandi bakomeye mu butegetsi umurwi wa kabiri washobora kumwipfuriza urupfu general adolphe nshimirimana ni abatwara iperereza kubera adolphe n'aho atari agitwara serivise nasiyonari resinyima ibibazo bikomeye byiperereza yarabigumanye kandi agumana abantu bamuha amakuru ibyo byarashobora gutera ishari rikomeye abamusubiriye na rirya bari mu bamwe bandika basaba ko akurwa politike iragoye n'abatwara igihugu barashobora gukura inyungu mu rupfu rwiwe nk'uko Adolfe nshimirimana niwe muntu wenyine yashobora gutera igitsure umukuru w'igihugu w'icyo gihe bikaba binazwi ingene yari yaragerageje kumwikura ko harimwo no kumupfunga bikamunanira twababwira ko icyo gihe hari ko umuhisi yoba yari yasabye ko umukenyezi wiwe yarongora inama nshingamatekaico nticyigeze cyemezwa cya ngo kibeshuzwe kibaye arico cyarashobora gutera ubwoba uwutwara igihugu mu gihe amategeko yategekanya ko umukuru w'igihugu apfuye yasubirirwa n'umukuru w'inama nshingamateka ahandi hashobora kuva urupfu rwa generale cy'imirimana ni mu bihugu yari yarabangamiye inyungu zabyo adorufe Nshimirimana yaravugwa mu migenderanire idasanzwe na efuderere kandi akavugwa mu mirwi ifisi ibirwanisho muri muri congo abo nabo barashobora kugira inyungu mu rupfu rwiwe hatabaye amatohozanyayo hata ntaho zigera umenya abice by'ukuri general adolfe nshimiraimana binashoboka ku rupfu rwiwe rwakoranywe n'abo mu butegetsi bafatanije na bamwe mu barwanya ubutegetsi inyifato y'ubutungane inyuma y'urupfu rwa adolfe nshimiramana nayo iratangaje cyane umushikirizamanza kizigenza wa repubulika farantina bongora ikunda yarasohoye ku wa cyenda myandagaro umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu indwi imwe gusa inyuma y'igandagurwa rya generale adorofa nshimirimana itangazo ryavuga ko azi neza abishe umuhisi kandi ko yamaze gufatamwo abatari bake ariko yamaze umwaka wose atarabashira ahabona ngo abashikiritse abacamanza muri myandagaro umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu rubanza rwaruguruwe umunsi umwe rusubira kumvirizwa muri gitugutu umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu mbera rugenda rushyizwe mu mwiherero kandi ata kintu kiboneka cyaruvuyemwo muri munyonyo umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu abacamanza bavuze ko dosiye bayisubije umushyikirizamanza kizigenza wa repubulika ngo abandanye amatohoza tukaba twababwira ko muri kigarama mwakumbi na cumi na gatandatu urubanza rwarahamagawe rurumvirizwa akanya gatoya umushyikirizamanza aba ntabyabona ashobora kwerekana urubanza ruca rwigizayo urubanza rwasubiriye guhamagarwa inyuma y'imyaka ine muri rusama mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kabiri naho nyine rwumvirizwa amasaha atatu gusa ruca rushyirwa mu mwiherero ibintu bibera muri urwo rubanza ni ibitangaza gusa tukaba twababwira ko icyabona cy'umushyikirizamanza rukitaba muri sentare abacamanza nabo basa n'uko atakuri bakeneye kuronga umuntu ngaho aca yibaza ninde akeneye ko umuco uboneka muri urwo rubanza aho twakwibutsa ko igihe ruhamagarwa muri bibiri na mirongo ibiri rukumvirizwa amasaha atatu gusa rugashyirwa mu mwiherero atamuco wabonetse hari hahejeje gutorwa umukuru w'igihugu mushasha biboneka ko uwahahora yasa n'uwifuza kugenda ahambye iyo dosiye ikindi gitangaje ni ingene iperereza ryagumye ryihuta mu kwica abafise ico bazi aho kujana muri sentare ngo bashire ahabona ibyabaye tukaba twababwira ko kuwa mirongo ibiri na gatatu munyonyo iperereza ryaranyuruje mu kajaga apolinari Nimbona yahoze mu gisirikare aho kumujana imbere y'ubutungane boba barashimye kumugandagura inyuma y'iminsi apfungiwe mu kajaga apolinari yari yarabwiye fo ko azi ibijyanye n'urupfu rwa adorofa nshimirimana tukaba twababwira ko kuwa cumi na gatatu kigarama umwaka wa bibiri na cumi na gatandatu Renovati nimbonana yarihawe uruhusha rudasanzwe mu ibuhero rya gitega arasohoka uwo munsi nyine ku mugoroba aratorokeshwa bukeye igipolisi cyerekana ikiziga cyiwe ngo yarashwe na mugenzi wiwe runuvati nimbona yari yarabwiye fokodeko afise amakuru ajanye rwa adorofa nshimirimana kandi n'uwo murango atorokeshwa kwararonse amajwi yiwe yerekana ko atarashwe na mugenzi wiwe nk'uko byavuzwe mu gipolisi amakuru dufise avuga ko renovannti yishwe mu ijoro ntiperereza maze ikiziga cyiwe kigatabwa kiboshwe aho cyatowe bukeye biratangaje ingena umuntu yoba yarashwe isaha indwi z'umurango ariko arahunga ariko ikiziga kigatorwa bukeye kandi kiboshwe renovante ni mbona yari yahoze ari umushoferi mu biro by'umukuru w'igihugu biboneka ko umuntu wese afise amakuru ku igandagurwa rya generale Adolfe Nshimirimana yicwa kugira ntaze avuge ibyabaye ikibazo kiguma ari cya kindi ninde afise inyunguko ukuri kutamenyekana ku n'uburupfu rwa jenerali imana hari benshi bavuga yuko muri icyo gihe jenerali adolfe imana yicwaga kuwahoza ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'uburundi jenerali arengiyome bunyoni ko nawe yari afise ico aziko generare ariningiyemu ibunyoni mu makuru yacu yo y'iwambere twagiye tubona ko yari afitanye imigendanire ikomeye na generare adorofa nshiyimirimana mbere y'uko generare adorofa nshiyimirimana yicwa generare ariningiyemu ibunyoni we na generare adorofa nkuru nziza yabafata nk'abantu batinyitse kandi yagisha inama umunsi ku munsi ibyo nkuru nziza byose yakoraga yabanzaga kubaza generara dorofa nshimirimana na generara rengi yome bunyoni none benshi baba bikeka yuko generara rengi yome bunyoni ko ariwe waba waragambanye na nkuru nziza kugira ngo babe bagandagura generara dorofa nshimirimana icyo gihe amakuru adushikira avuga yuko perezida nkuru nziza yaba yaremereye generara rengi yome bunyoni ko ariwe azagira umukuru w'igihugu gutyo ko bitakunda jenera dfe nshimirimana akiriho kuko jenera dofe nshimirimana nubwo bose bari batinyitse bari abajenerali babiri batinyitse jenera arengi yomebunyoni niwe wari hasi ya jenera dlfe nshimirimana bityo rero amakuru tutaremezwa neza akaba avuga yuko ang ymbyoni ariwe wariishe inyuma y'urwo rupfu afatanyije na perezida kuru nziza muri icyo gihe nyine yari arongoye leta y'uburundi hariho ibindi bimenyetso bikomeye tutashobora kubabwira ngaha kuriyi mbonesha kure ubuzima bw'ibihushane biragoye rwose kuvuga ubuzima bwa general adolhe mu majambo makeya ku ruhande rumwe ni intwari yarwaniye demokarasi kandi yarwanije akarenganyo ku rundi ruhande ni umutegetsi yasambuye bigize demokarasi mu burundi ku ruhande rumwe yarafashije kubaka igisirikare gishasha gishaje Burundi gihurikiwemwo amoko yose ku rundi ruhande yubatse ikindi gisirikare cy'imbonerakure kibangabanganywe n'igisirikare cy'igihugu yongera akora byonona igisirikare mu gushyiraho amahuriro y'abasirikare bahoze muri fdd bonyine ukwabo ku ruhande rumwe ni umunyembuwe n'urukundo rwinji ku rundi ruhande avugwa mu mabi atagira uko angana yo gusesa amaraso no kuboreza abantu igufa imyambaro yiwe y'igisirikare yari imyambaro itazwi mu gisoda cy'uburundi ariko akabandanya kuyambara kandi ari generale w'igisirikare cy'uburundi yosengera muba pasitori ariko ikiziga hezagiriwe muri katarike yavuzwe mu igandagurwa rya mwana irumva ariko kandi hariho abaharanira agateka ka muntu yatabaye yaravuzwe muri safisha ariko yaranatabaye bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi abamuhimbaza uyu munsi ni nabo batamwemerera kuronka urubanza nyezina nk'uko atigeze yitaba ubutungane mu mabi yavuzwemo biragoye rwose kumutahura Ico bikoze igandagurwa rya generale adorofa nshimirimana ntacwo ryahinduye mu bijyanye no guhungabanya agateka ka muntu be no konona amatungo y'igihugu nk'uko byagenze igihe charusen irajyapu yigeze kwambikwa amabi yose y'ubutegetsi ariko akuwe ibintu bikaba byunyuka niko byagenze no kuri adorove nshimirimana kuko aho apfiriye hadutse ibyo kunyuruza murantunga abantu bakaburwa irengero ku muvuduko udasanzwe kwica abantu byarongerekanye kwiba amatungo y'igihugu byarabaye akamaramaza abamwagirije amabi baje barakora ayasumbirije umwe mu bahoze ari ibyegera by'umukuru w'igihugu ni we yatuganirije ati burya nico mutazi hari byinshi adolfin imana yakiza kandi niwe wenyine wubahuka kuvuguruza umukuru w'igihugu ni wenyine yabyubahuka wenyine kuba yamuvuguruza ubundi nawe ati iyo adolfin shimirimana yica abo yahawe amategeko kugandagura bose ibara riba ryaraguye tukaba twababwira ko abo yatabaye bivurwa ni benshi cyane n'abo yahekuye ni benshi cyane urubanza rw'iwe ntirukiri urwatwebwe abantu imana yonyine yo mucamanza utarenganya kandi atavuguruzwa ni yo isigaranye urubanza rw'iwe twebwe dushoboye kwandika kuvuga ariko ntitwakira urubanza adorofa nshimirimana ni uko igandagurwa rya generale adorofa nshimirimana ryabaye na n'ubu ngubu tukaba twababwira ko amarementanya ariko arakorwa kuko twari twabemereye ko turi buze kubabwira ku makuru ari kuvurwa ku baza ari umushyikiranganzira wa mbere generale arenga iyo kubiri ko biramushyikira ingozi amakuru adushikira avuga yuko generale arenga iyo bunyoni ibyiwe bitifashe neza mwibohera uryangozihari benshi bakeka yuko generale arenga yome bunyoni hari abo bari ko barakorana mwibohera ariko abo ngabo nabo nyine bakaba bari gukorana n'ubundi na perezida we ndayishimiye bivuga yuko generale arenga iyo me bunyoni yobaha kwicwa amakuru adushyikira avuga yuko generare rengi yomibunyu bashobora kumucikisha maze muri uko gucika kwiwe abandi bagaca inyuma bakaba bamwica ni amakuru adasanzwe turi kubandanya gutohoza turibuze buze kubashikiriza mu makuru yacu yo hanyuma banywanyi bacu kandi nangwa duciye dusozeramakuru twari twabateguriye ariko aravurwa cyane irya niyino ngaha mu gihugu cy’u Burundi kwibutsa ko kuza wa mbere ushikirwa n'amakuru n'ibiganiro bya mizi yose tuba turi kudushikiriza dukega kumvanisha kuri yacu mukunda muri benshi ya iwacu tv icyo utegerezwa nta kindi ni uko warabyonze kuri sabonet cg se sabusukurayibe kugira ngo igihe cyose turonse amakuru n'ibiganiro bene nk’ibi uzuba mu ba mbere bashyikirwa nabyo ibihe byiza nibyo ndabipfurica